Mo finn gagn plizier mesaz lor mo WhatsApp, enn video e osi bann foto ladan kot pe fer resortir ki le Premie Minis, nou Premie Minis finn koz konsernan New World Order. Vwala, se foto ki mo ena la, seki, la, seki pe dir, e "Together the country will win and will successfully adapt to the new world order from the economic and other related angle that will emerge post COVID-19." E apre ki li finn dir sa, boukou bann dimoun finn koumans gagn per mem, zot finn avoy mwa bann mesaz la. E vi ki mwa mem, mo finn etidie konsernan New World Order, mo finn learn tou zot bann teknik, mo finn aprann, mo finn obzerv zot, mo finn analiz zot. E kot dernyerman, mo ti fer enn plan, mo finn dekrir tou zot sistem net konplet, kouma li fonksione. E li bon ki mo aport bann lalimier, lekleraz lor sa size la, pou ki anfin retir bann dout dan latet bann dimoun. Premierman, konsernan New World Order, li bon ki mo fer resortir ki laplipar bann dimoun ki pe amenn lalit kont New World Order, ofet, zot pe kontribie dan sa kanpagn la. Kouma? Lediab, li, ki li ti fer, Satan, ki li ti fer, li, e kelke zane apre mision Zezi, so mision termine, Satan met infiltre bann doktrinn dan kristianite ki lafin ditan, pou ena New World Order, pou ena Lantikris, tou sa pou vini. Parey, kan the Almighty finn avoy enn dernie profet, Muhammad, finn avoy enn dernie profet, e apre so depar, bann la finn infiltre enn bann mesaz konsernan e New World Order ki pou ena parey, mem zafer ki seki dir avan, Antikris pou vini. Donk, Satan, li, so plan ver lafin ditan, li finn fer enn plan, li. Li finn fini, me infiltre sa dan bann tex, pou ki anfin li kapav met sa an exekision azordi. Me kan ou pou etidie Lekritir, mem tex orizinal, Lekritir, parol the Almighty, ou trouve li pa koumsa. Li pa kouma seki bann la pe dir. E li bon ki mo fer enn ti eklersisman e mo vinn an detay kler lor sa size la, prev dan Labib, prev dan Koran, konsernan Zezi. Ki nou trouve de pli gran relizion ki ena dan lemond, ki li swa kristianite, ki li swa islam, zot tou pe dir ou kouma ki Zezi pou retourne. Me kan ou al fer enn etid aprofondi dan Lekritir, ou pou trouve non, se fos. Li fos, 100% li fos. Kan ou pou al gete dan Lekritir, mo pou explik zot listwar la, kouma finn deroule, e apre mo pou amenn zot bann tex dan Lekritir, e mo montre zot mem, mo montre zot mem de verse dan Koran ki okenn mizilman, mem bann savan, zot pa kone sa verse la trouv dan Koran. Ena de verse dan Koran ki mem tou mizilman pa konn sa verse la. Kan mo pou amenn sa de verse la devan zot, zot pou trouve li parfetman paralel a seki mo pe dir. Bon, Zezi, seki finn arive kan ou pou etidie Labib ek Koran ansam, letan bann la finn pas lalwa pou al aret li, letan zot la finn al aret li, bann la kan zot interpretasion zordi pe dir ou ki Zida finn trair Zezi. Me ofet, seki finn arive, se Zida ki pran Zezi so plas, li ale. Zida ki pran Zezi so plas, li ale. Letan li ale, ou trouve dan enn bout kot bann la pe lir bann akizasion lor sipozeman Zezi. Letan bann la dimann li ki li pou reponn, li dir, be, ou trouve, li pa responn lor sa bann akizasion ki bann la mete lor la. Kifer? Sel rezon, si Zezi, bann la pe met fos akizasion lor li, li ti pou enn devwar pou dir non, se bann fos akizasion ki zot pe mete lor mwa. Ninport ki om zis, ninport ki om zis, kan pe met bann fos akizasion lor zot, nou gagn enn moman pou defann. Pe inport ki zizman pou arive, se enn moman ki zot ti bizin dir non, tousala se bann fos akizasion. Me zot pou trouve, li pa finn responn lor sa bann akizasion la, parski volontier li pe al dan plas Zezi. Aster, Zezi, li, kan li finn trouv bann la, kan li trouv reaksion so pep, kan li pe gete li, li trouv kan ti ariv enn moman done ki ti kapav larg Zida, li trouv so pep mem pe dir, non, nou le Barnaba. E bizin krousifie Zezi, seki zot pe dir. Letan li get tousala la, li donn bann, mo koz dan tex dan Koran, kot li donn bann anfan Izrael malediksion, lerla li ale, li al dan Kashmir. Li al dan Kashmir, e mo koz dan Lekritir, dan tex dan Koran, ki li finn viv ziska so seve vinn blan, e li finn mor dan Kashmir, ena so tom dan Kashmir, zot kapav check li, e lor The Tomb of Jesus, BBC, bann inn dekouver tom la, me selman zot interpretasion, ena bann erer dan zot interpretasion. E mo vinn donn zot prev konplet kouma Zezi, so tom dan Kashmir, li finn fini konplet so mision. Aster bann ki pe atann Zezi retourne, enn grav problem ladan. Seki arive, zot kre enn paralizis, zot pa azir, Savedir zot atann tou. Ou kone konbien pei kouma finn fini kolaps, finn fini dekline, zot pe atann? Zot pe atann Zezi vini, zot pe atann enn fos Mesi vini ki zame pou vini. Zame li pou vini. Kan zot pe assert ki sa de personaz la pou vini, zot kone ki zot pe dir la? Zot pe dir ki premie, Zezi ti fayir de so premie mision. Zot pe dir ki profet Mohammad ti pa finn konplet so mision. Tel n'est pas le cas. Bann la finn bel e bien konplet zot mision, finn donn nou le text de parol the Almighty la. E lagidans pa kapav trouv dan enn dimoun so lame, met enn dimoun so nom ki swadizan li, li pou gid dimoun. Se, kouma nou dir, se pou idolat. Se zis Die ki gid dimoun. Donk, li bon ki mo'nn ekler sa bout pwin la konsernan New World Order, ena boukou bann ki pe deza pe donn koudme lor New World Order. Aster, mo fer enn apel avek Premie Minis. Il se peut ki Premie Minis finn dir sa, mo pa kone mwa, sipa li finn dir sa par kouinsidans, oubien vremem li pe soumet lor diktatir sa bann New World Order la, bann komannman ki bann la pe done laba. Kot mwa, depi komansman mem, malgre ki mo finn amenn kanpagn kont koripsion dan lepase, malgre ki mo ti mem fer enn prayer pou ki the Almighty, but, akoz gouvernman ti pe fer bann sertin domine lor bann ti dimoun, donk mo ti fer bann prayer pou dir gouvernman react. La, kan ti ariv sa bann evennman la, kan ti ariv lockdown, mo ti kapav seal sa prayer la, fer gouvernman kolaps net. Me selman vi ki mo kone, ena enn zafer ki apel wisdom, lasazes, kan nou pe get ki problem pe vini pli devan. Donk, nou finn trouve meyer ki mwa, mo, kouma nou dir, mo pa les lorgey, larogans al de lavan. Ego, se pa enn batay dego. Parski mwa, dan mo lapriyer, pli gran kiksoz ki mo demande, souvan defwa, mo dir, Almighty, protez mwa kont lorgey, protez mwa kont larogans. E savedir, etan bann la pe al ver sa, zot pe al ver lockdown. Lockdown, se enn economic suicide ki bann la, bann mastermind la, se enn master plan zot pe fer pou ki zot eliminn bann dimoun lor sirfas later. Zot kone, toutswit kouma ti ariv kan COVID-19, pandemik finn koumans pe propaze, kouma se fetil Bill Gates, preske 40 an, li co-founder Microsoft, e li kontan kas boukou li, hein. Kouma se fetil li demisione laba pou li ale swadizan li pe al fer vaksin? E li mem li vinn o piblik, li finn dir dan enn video, nou ena prev la, li finn dir kouma ena tro boukou CO2 dan latmosfer, pou nou redwir CO2, dan so formil li mete bizin reduce population. E ki nou, nou pe dir ki sa vaksin ki li pou amene la, li pou met enn bann chips ladan, e li pou afekte nou productive system, e ki pou fer nou mor al pli devan. Donk, aster mo fer enn apel a nou Premie Minis. Mwa, toultan mo finn donn enn konsey, e mo limit mwa mem la pou donn enn konsey pou nou sey sov nou pei. Me si Premie Minis pe rod abide, soumet lor diktatir de bann mastermind la, bann master plan, mo pou dir li enn zafer mwa. Parey kouma Dokter Rashid Buttar dan so live conference ki li ti fer avek David Rose dan London Real, ou kapav check li lor London Real TV, ou kone ki li dir li? Pourtan li enn solda, li pe debout kont sa bann konplo ki pe deroule la, dan fason ki li konpran. Li vini, li dir David Rose, kouma, Brian Rose plito. Li dir Brian Rose kouma, eski ou pe panse mo pe gagn traka pou mor? La, li ti enn ex-solda, non. Li dir, ou krwar mo pe lager pou ou pa mor la? Non, nou pa mor. Me mem mesaz mo pou dir mwa. Mo pa pe lager pou nou pa mor, mo bizin mor. Mwa, mo satisfe kantite vi ki mo viv lor sirfas later. Mem tou nou bann politisien ki ena, tou nou bann politisien, nou va mor ansam, nou mor, kan ariv ler nou mor, nou mor. Me selman, al get zot zanfan dan zot lizie, al get bann la. Ki zot prepare pou bann la? Eski zot pou dakor bann la vini, vinn met enn vaksin pou afekte zot productive system, ki a la long term pou al kre zot lamor, ki pou met enn vaksin ki dime kan zot pou aktiv 5G pou kre bann konplikasion dan zot lavi? Se sa ki nou gouvernman pou adapte la. Nou gouvernman pou adapte avek sa New World Order la. Enn New World Order ki baze lor enn fiat currency. Enn fiat currency ki zordi Federal Reserve, le 26 mars 2020, finn pas enn lalwa, Federal Reserve zero. Vedir tou seki, mem Premie Minis, so papa, tou sa tan ki li finn akimile, finn gard dan labank, Federal Reserve finn donn labank permision pou pran tou sa kas la servi. Sa, ou pe fer bann la konfians, sa bann la, ou pe fer zot konfians. E dayer, kouma mo finn dir dan lepase, sa bann latet bann mastermind la, zot pe fer traizon ar touzour bann prop dimoun. Zot inn servi Lamerik komie tan, zot pe fer traizon avek Lamerik. Zot inn servi Angleter komie tan, zot pe fer traizon ar Angleter. Zot inn servi Lafrans komie tan, zot pe fer traizon avek Lafrans. Zot inn servi Larabi Saoudit komie tan, zot pe fer traizon avek Larabi Saoudit. Zot inn servi Izrael kom etan, zot pe fer traizon avek Izrael. Zot inn servi Itali, zot inn servi lepap kom etan, zot pe fer traizon avek Itali, avek lepap. Ou panse bannla pou fidel anver nou Premie Minis, anver nou gouvernman, anver Lil Moris? Mo fer enn lapel avek zot, tir dan zot lespri. Finn ariv ler pou nou koumans pran konsians, pou nou koumans deboute nou. Pena personn ki pou vini pou sov nou. Kouma The Almighty, vwala, li pe permet mwa pou dir zot enn bann verite. A zot de swazir, zot gete, zot asim zot responsabilite. Mwa, mo pe vini avek zot de lavan pou nou fer enn plan, nou sov Lil Moris. Kouma mo finn dir zot, avan ki bannla aneanti tou sa bann sistem la, avan dolar kolaps, nou ena bann dolar, investi dan energy. Samem pli meyer kiksoz ki nou kapav fer la, invest dan energy. Al reflesi, fer letour lemond, zot pou trouve, zot pou vini. Al reflesi, al resers tou seki zot pou, al fouy tou bann liv ki ena. Pli meyer kiksoz ki kapav fer azordi la, pran tou sa bann dolar la, invest dan energy. Sinon, zot kone ki pou arive, mo dir zot. Zot kone, nou, lekonomi li baze lor touris. Touris pa pe rantre la, larzan pa pe rant dan Moris. La, economic suicide ki zot pe fer la, ki azordi mo konpran ki ena politisien konpran sa dan parlman. Selman, li pe difisil pou vinn dir sa, parski li pou paret ridikil kan pou vinn dir sa. Me mwa pa fer nanye, mo aksepte tou bann ridikil ki bann la pe, pe inport, parski mo bizin vinn pas mesaz, mo konsians, The Almighty, mo fer sa pou The Almighty, gete kouma zot pran li dan ki lang. Me, etan zot trouve la, lekonomi pa pe, nou pa pe gagn okenn rant. Dan enn mwa, nou finn trouve Air Mauritius finn kolaps. Zot kone ki pou arive pli divan la? Mo met li 7 mwa si nou kontign dan economic suicide la. Pa pou ena kas pou pey lapolis. Pa pou ena kas pou pey dokter. E mem sa osi, nou kapav kontign nou, mem pa ariv sa bann moman la, nou pa al ver Armagedon. Nou viv sivilizasion imenn, nou viv, vwala, se mo bann mesaz, se ki, kouma nou pou prepar nou, mo ena plan A, plan A ki va dir, setadir, tou pou revinn enn nouvo normal, pa pou revinn sa ansien normal la, me pou vinn enn nouvo normal, e plan B, li pa pou vinn koumsa, e nou pou chit, e plan C, li pou vinn pli grav ankor. Donk, nou pe fer plan pou tou le trwa, mem si nou pou pas par plan A, plan B, plan C, me seki mo pe fer lapel avek zot tou, zot pran konsians ki ena bann mastermind, alatet se lediab an personn, Satan, me seki mo donn zot bonn nouvel ki dan Lekritir, opre plan The Almighty, lediab pou eswe dan so plan, dan so prop plan, dan so prop konplo, li pou eswe. Dayer, li deza pe eswe, li deza pe eswe gras avek The Almighty so ed e bann dimoun sinser, fidel ki pe deboute. Zot pa pe kapav. Enn dimoun, parfwa laverite, bann dir kan Moiz ti fer fas avek Faraon, avek so lanpir, avek so larme, avek so tou. Parfwa, bann dimoun pe vini, pe expoz enn bann verite, pe blok zot partou, zot pa pe kapav prosed delavan, zot pa pe kapav touy sa bann dimoun la. Parey kouma United Nations mem finn dir ou, kouma lockdown pou kre 130 milion dimoun ki pou mor lor starvation, pa pou gagn manze bwar. Sa kalite krim zot pe al fer dan Lenn la. Sa kalite dimoun zot pou al touye dan Lenn la. E kouma mo ti predir, mo ti dir zot Lenn pou vinn 10 premie. Efektivman, yer, mo pe gete, Lenn finn vinn 10 premie pei most active cases. 10 premie pei dan lemond. Donk, se enn plan pou depopulation program, kouma Bill Gates finn dir ou, nou pe blok zot so loksizenn la. Nou pe blok bann ris la zot loksizenn, zot ena so kas la, pa pe sifi pou zot. Nou, nou pe blok zot loksizenn, nou pe rann tro boukou CO2, nou pe blok pwason dan lamer, nou pe pran tro boukou pwason. Bizin diminie population. Lockdown, tou sa bann pandemik ki zot pe fer la, se premie zafer, se pou diminie population. Deziem zafer, mo finn dir ki zot pe aneanti zot fiat system, fiat currency. Zot fiat system, zot inn trouve ki li pa pe marse. Zot inn trouve, zot inn prodwir, zot ena bann vas ki nepli prodwir dile, ki zot pou fer, se enn bann tret. Zot pe fer traizon avek tou zot bann prop dimoun. Vwala mo mesaz ki mo ena pou Premie Minis. Sa bann dimoun ki ou pe fer konfians, zot pe fer konfians la, se enn bann ki pou met nou, pou amenn nou dan Armageddon. Nou repozisionn nou, nou repozisionn nou pou nou sov Lil Moris. Ena boukou bann stratezi ki nou kapav fer. Premie pli gran stratezi ki mo finn dir, investi tou bann ki nou ena dolar, se ankor pe servi la, investi tou dan renewable energy, bann enerzi clean ki pou anpes lapolision, tou sa. E vremem, la, sa ki li marse, la ki nou kapav diminie vremem CO2 dan latmosfer. Vwala enn mesaz lape ki mo pa finn gagn tan prepare, mo'nn vini, parski se enn mesaz irzan ki mo finn amenn enn lalimier lor lesize, pou ki anfin tou dimoun pran konsians e tou dimoun asim zot responsabilite. Mersi.